КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола хамис къо, 25-абилеб октябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Дагъистаналъул, Россиялъул ва тӀубараб дуниялалъулго халкъ лъагӀелалъ балагьун чӀун букӀараб кӀиго спортивияб тадбиралъул аслиял багьадурзабилъун рукӀана нилъер республикаялъул атлетал. ТӀоцебеселда, ай UFC-ялъул жубараб речӀчӀухъанлъиялъул рахъалъ иргадулаб турниралда Дагъистаналъул ЦӀум ХӀабиб НурмухӀамадов бергьана Конор Макгрегоридаса ва бихьизабуна цӀайиялъул категориязухъ балагьичӀого жив дуниялалда бищунго къуватав речӀчӀухъан вукӀин. КӀиабилеб гӀадамазе кутакалда интерес букӀараб спортивияб лъугьа-бахъин ана гьал къоязда Будапешталда. Гьениб эркенаб гугариялъул рахъалъ дуниялалъул чемпионаталда 97 килограмм цӀайиялда Россиялъул танк, Олимпиялъул чемпион ГӀабдурашид Садулаев дандчӀвана Америкаялъул Цолъарал Штатазаса Олимпиялъул чемпион Кайл Снайдергун. Ахирисеб нухалъ гьел спортсменал дандчӀван рукӀана гъоркьисал Парижалда, гугариялъул рахъалъ дуниялалъул чемпионаталда. Гьелдайин абуни, Америкаялъуласаса нилъерав къун вукӀана 5-6 хӀисабгун. Гьаб нухалъ ГӀабдурашидица рецӀел босана. Гьебгиха, тӀоцебесеб периодалъул авалалдаго тушеялдаги лъун къезавуна нилъерас Снайдер. Къеркьеялда цебе Россиялъул тӀаса бищараб командаялъул вукӀарав тренер МухӀаммад ХӀусейновас журналистазулгун букӀараб гарачӀориялда балъголъи лъалев чияс гӀадин бицун букӀана гьеб дандчӀваялъул хӀасил кинаб ккезе бегьулебали. 47 соналъ гьабулеб буго дица тренерлъи ва гьеб заманалда жаниб рихьана гӀемерал спортсменалги, къецалги, турниралги. Щвараб хӀалбихьиялъ щурулеб буго исанасеб дуниялалъул чемпионаталда Кайл Снайдеридаса ГӀабдурашид Садулаев бергьинев вугин. Бергьинеги гьев вуго къеркьеялъул заман лъугӀулелдего цевеккунго, ян бицун букӀана ХӀусейновас журналистазе. Гьес абухъе ккезеги ккана. Финалалде ворчӀизегӀан гӀезегӀан къуватал, хӀалбихьи бугел ва 97 килограмм цӀайиялда гугарун ругьунал спортсменалгун къеркьана Садулаев. Амма гьезул цонигиясда Дагъистаналъул нартасда дандчӀей гьабизе кӀвечӀо. Бихьулеб букӀана Россиялъул танк ГӀабдурашидовасул къаркъала рехсараб цӀайиялъул категориялда гугаризе хӀадур букӀин, ай гьев цебеялда дандеккун виццалъун тӀадвитӀун вукӀин. Хадубккун дагъистаниясда данде вахъине американасде цӀакъ захӀмалъизе буго. Щайгурелъул, гьесул психологияб ахӀвал-хӀал тӀубанго хисана ва дагъистаниял къунчӀолареблъи бичӀчӀана. Гьанже ГӀабдурашид дагьдаккун хӀадуризе бегьула цӀияб цӀайиялда Олимпиялъул чемпионлъун вахъине. Гугариялъул рахъалъ дуниялалъул чемпионаталда Россиялъул тӀаса бищараб командалда гъорлъ гӀахьаллъарав, 57 килограмм цӀайиялда цеве вахъунев Заур Угуевасе, 70 килограммалда МухӀаммадрасул ГъазимухӀаммадовасе ва 75 килограммалда Заурбег Сидаковасе щвана меседил медалял. ГӀарцул медалалъе мустахӀикълъана ХӀажимурад Рашидов, 61 килограмм. Мазгарул медалалгун тӀадруссана АхӀмад Чакаевгун, 65 килограмм, АхӀмад ХӀажимухӀаммадов, 79 килограмм. Командабазда гьоркьоб Россиялъул тӀаса бищараб командаялъе щвана тӀоцебесеб бакӀ. Дагъистаналъул хӀукуматалъул председатель Артём Здуновасул нухмалъиялда гъоркьоб битӀараб данделъиялда кӀвар буссинабуна республикаялда гӀумруялде рахъинарулел ругел инвестициялъул проектазде. Дагъистан Республикаялъул инвестициязулгун предпринимательствоялъул агентствоялъул нухмалъулев ХӀажи ХӀасановасул рагӀабазда рекъон, гьединал проектал гӀемер руго, амма кӀвар бугезда гъорлъе бачун буго 33-яб. Мисалалъе, «Дербент Агрос» ООО-ялъ гӀумруялде бахъинабулеб бугеб теплицабазул комплекс, Гъизляралда гӀанкӀабазул гьанал комбинат, гьединабго хӀайваналъул гьанал нигӀматал гьарулеб комбинат ва цогидалги. Артём Здуновас лъазабуна, рехсарал проектал гӀумруялде рахъинарулаго, гӀицӀго пачалихъалъул, бизнесменазул, предпринимателазул къуват гӀоларин ва банкалъулгунги букӀине кколин гьоркьоблъи. Кредитал росизе ресал рекъезаризе кколинги лъазабуна премьер-министрас. МахӀачхъалаялда Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб миллияб библиотекаялда тӀобитӀана Дагъистаналъул мацӀазул, адабияталъул ва искусствоялъул гӀалимчи, филологиял гӀелмабазул доктор, профессор, гӀемерал гӀелмиял тӀахьазул автор МухӀаммад Ибрагьимович МухӀаммадовасул гӀумруялъул 60 сон тӀубаялъул хӀурматалда тадбир. ХӀакимлъиялъул тахбакӀида гӀезегӀан соназ вукӀаниги, МухӀаммад МухӀаммадовасда гӀаданлъиялъул нух тун хьвадизе ракӀалде ккечӀо. Жиндасаго хъулухъалъ гӀодовегӀан вугесда борхалъудасан кӀалъачӀо, живго кӀодолъун вихьун, цогидав гӀодовегӀан гьавун хьвадичӀо. Гьелъул гӀаксалда, кумекалъулаб кверги, гӀаданлъиялъулаб нухги, нухдасан таричӀеб тадбирги, вихьаравги лъаравгищинав чияс лъикӀаб гурони къимат кьечӀеб гӀумру гьабизе кӀвана. Гьеб хӀакъикъат кинавго чияс рецц-бакъалъулаб кӀалъай гьабизе гӀололъун гуреб, унго-унгояб ракӀ-ракӀалъулаб кӀалъай гьабизелъун тасдикъ гьабуна. МухӀаммадилгун рукӀарал гӀемерал дандчӀваязул, гьесул дуниялалда хьвадизе лъаялъул бицун абуна рагӀаби. КӀодо гьабун бицунеб, гьечӀеб рецц-бакъ гьабулеб, хвалие бицунеб цониги рагӀи гьесул хӀакъалъулъ букӀинчӀилан абуни мекъи ккеларо. ГӀелмуги, мацӀги, гӀамалги, гӀаданлъиги цадахъ бачунев МухӀаммад МухӀаммадовасе хадурккунги гӀумруялъул икъбал битӀарал, лъикӀлъиялъ цӀурал сонал гьарана. Юбилеялъул тадбир нухда бачана Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул председатель МухӀаммад АхӀмадовас. КӀалъазе рахъана «ХӀакъикъат» газеталъул бетӀерав редактор, Дагъистаналъул журналистазул союзалъул председатель ГӀали Камалов, Авар театралъул директор МухӀаммадрасул МухӀаммадрасулов, цеве культураялъул министрлъун вукӀарав ГӀабдуллатӀиф ХӀажиев, хъвадарухъабазул союзалъул секретарь Макъсуд ЗайнулгӀабидов, авар секциялъул нухмалъулев, «Гьудуллъи» журналалъул редактор МухӀаммад ПатахӀов, «Дагъистан» журналалъул бетӀерав редактор МухӀаммад БисавгӀалиев, гӀолохъанав шагӀир ва журналист ХӀамзат ГӀизудинов, шагӀирзаби Залум Батырова, Шамил МухӀудинов, Хъистаман СултӀанбегова ва жеги гӀемерал МухӀаммадил адаб гьабулел гӀадамал. Гьеб тадбир берцин гьабуна кочӀохъаби МухӀаммадтӀамир Синдикъовас, Къурбан КӀулизановас, Авар театралъул артистал ПатӀимат ХӀажиевалъ, Машидат ГӀумарасхӀабовалъ, АсхӀабгӀали ХӀасановас. Хинал, разиял ракӀалгун, баркиялъул кӀалъаялгун цере рахъана гӀага-божарал, гьудул-гьалмагъзаби, гьалбал ва лъалихъ хъвалел. МухӀаммадида баркун кӀалъай гьабулаго гьадин абуна ТубхӀат Зургьаловалъги. Дир хириял гьудулзаби, дир магӀарулал. Жакъа бакӀалда зал цӀун букӀун киназго бихьун буго. Ибрагьимил МухӀаммад щив чи вугевали, дица бицинчӀониги, дун гьаниб хъитӀищтичӀониги лъала нужер киназдаго. Гьединлъидал дица гӀадан хӀисабалда, ну, гьаниб Мурадицаги абуна, гӀалимчи хӀисабалда ралъдалъе лъугьараб жо ккезе буго. МухӀаммадил гӀаданлъиялъул цо кочӀол мухъазухъ хъван букӀана дица. Лъида гъорлъ вугониги миллат чӀахӀа гьабулев, магӀарулав вукӀиналъ ниж чӀухӀулев МухӀаммад. ХӀеренаб рекӀел инсан, инсул тӀабгӀалъул варис, гӀамалги, гӀакъиллъиги цӀакъ рекъарав МухӀаммад. Чухъихъ балагьичӀого, чадихъ балагьичӀого, чияй хӀажаталъуве вортун унев МухӀаммад. Къун бергьун бажарулев, божуда рекӀ рихарав, жив вихьунцин рохулев, ракӀ гвангъарав МухӀаммад. Квешасдасацин абизе лъикӀаб рагӀи батулев, гӀаданлъиялъул мисал, магӀна тӀокӀав МухӀаммад. Щибго тун чияр ургъел бикьулевги МухӀаммад. Лъил рагӀаниги рохел борхулевги МухӀаммад. Гьанже заманаялъцин лъиго заман батулев, баркула, дуниял цӀурав, дуда мун гьавураб къо. Къоял бергьун руго дур баракатаб чилъиялъ, гӀумру халалъаги дур гӀадамазе батиялъ. Инсухълъиги миллатги жакъа гӀадин чӀухӀизе чӀаголъиги сахлъиги гьарула дуй, МухӀаммад. Рокъорегун къватӀире, нухал сапарал ритӀун, цӀунаги мун Аллагьас, Ибрагьим, МухӀаммад. МухӀаммад Ибрагьимович МухӀаммадовасул юбилеялъулаб тадбиралъул гӀатӀидаб программаялъухъ нуж гӀенеккизе бегьила тӀасияб хамис къоялъ. 30-абилеб октябралда Москваялъул миллатазул рокъоб тӀобитӀизе буго лезги миллаталъул классик Ятим Эминил 180 сон тӀубаялъул вечер. Гьенир цере рахъине руго жамгӀиял хӀаракатчагӀи, гӀалимзаби, филологал, литературоведал. Тадбиралъул гьалбадерил рес букӀине буго ятим Эминил шигӀрабазухъ гӀенеккизе, жеги басмаялда рахъичӀел шагӀирасул гӀумруялъулги цӀиял асаразулгун лъай-хъвай гьабизе. Тадбиралъул хӀаракатчагӀилъун ккола Москваялъул лезгинал ва Ярославлялъул лезгиязул миллиябгун культурияб автономия. Дагъистаналда бищунго гӀолохъанал байрамазул цояблъун ккола Дагъистаналъул маданияталъул ва мацӀазул къо. Гьеб байрам тӀобитӀула 21-абилеб октябралда. Исана лъабабилебги нухалда кӀодо гьабуна мацӀазул байрам. Гьелда бан магӀарул театралде данделъун рукӀана республикаялъул шагьаразул ва районазул школазул цӀалдохъаби, гьезул эбел-эмен ва мугӀалимзаби. Байрам тӀобитӀизе кколаан магӀарул мацӀалда. Амма гьенире рачӀана цогидал миллаталъул лъималги учительзабиги, гьединлъидал гӀурус мацӀалда тӀобитӀизе пикру ккана. БитӀун бицани, рекӀелъ кӀудияб рохел рещтӀун букӀана байрамалде лъималги рачун рачӀарал эбел-эмен рихьидалги. Гьелде тӀадеги лъикӀаб асар гьабулеб букӀана магӀарулаз байбихьараб гьеб пайдаяб ишалъул рахъ кквезе цогидал миллаталъул вакилзаби рачӀиндалги. Театралъул жанахӀалъуб байбихьи лъуна байрамалъе. МагӀарул кечӀ-бакъанги, зурма-къалиги, кьурди-хъатги. Гьеб киналъго ахӀулеб бугин кколаан, магӀаруллъи даим чӀаго букӀине бугин абун. Тадбир рагьана ва нухда бачана театралъул артистка Наира ХӀайбулаевалъ. Театралъул гӀолохъанав актёр МухӀаммад Дудуевас тӀобитӀараб викторинаялда гӀахьаллъизе бокьарал гӀемерал рукӀана. Бихьулеб букӀана лъималазул рахьдал мацӀ лъазе бугеб гъира. Гьединго тӀоритӀана кьурдул, кучӀдул пасихӀго рикӀкӀиналъул ва ахӀиялъул къецалги. Гьелдаса хадуб магӀарул театралъул актёраз тадбиралде рачӀаразе магӀарул мацӀалда бихьизабуна «Чакмаби ретӀараб кету» абураб спектакль. Цадахъго гӀурус мацӀалдаги буссинабулеб букӀана. Лъималазе ва гьезул эбел-инсуе кучӀдул ахӀана театралъул артистал Машидат ГӀумарасхӀабовалъ ва Амина ГӀабдуллатӀиповалъ. Байрамалъул ахиралда викторинаялда ва конкурсалда бергьаразе ва призёразе кьуна дипломал, грамотаби ва шабакъатал. Разиго хутӀана байрамалдаса гьелъул гӀахьалчагӀи. Гьудуллъиялъул рокъорги данделъун рукӀана Дагъистаналъул маданияталъул ва мацӀазул къо кӀодо гьабизе. Байрамалъул гӀахьалчагӀилъун рукӀана МахӀачхъалаялъул батӀи-батӀиял школазаса цӀалдохъаби ва рахьдал мацӀазул учительзаби. Гьелгун дандчӀвазе рачӀун рукӀана республикаялъул хъвадарухъаби ва шагӀирзаби. Тадбир нухда бачана гьудуллъиялъул рукъалъул хӀалтӀухъан Шевкет Крумовас. Жидерго махщелалъул ва шигӀрабазул хӀакъалъулъ лъималазе бицана Аминат ГӀабдулманаповалъ, ХӀамзат ГӀизудиновас, Владик Ватмановас. Гьез гьединго жавабал кьуна цӀалдохъабазул суалазеги. Цинги ирга щвана цӀалдохъабаздеги. Гьез бихьизабуна жиде-жидер рахьдал мацӀ лъалеблъи ва гьеб бокьулеблъи. Дагъистаналъул халкъазул мацӀазда рикӀкӀунел кучӀдуз чӀухӀизабун букӀана гьеб къоялъ гьудуллъиялъул рукъ. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Гьезулгун нужер лъай-хъвай гьабуна Темирхан ХӀасановас. Режиссёр ПатӀимат МухӀаммадова.